Saludos. Bueno, amigos, después del desayuno, yo creo que así nos dio ganas de juntar las chicuyas. Bueno, ya llegamos aquí al punto donde qué chicuya hay. Hoy sí nos vamos a dar el gusto ahí a derretir los, ¿cómo se llaman? Los masmuelos, masmuelos, angelitos. Ah, ¿Cómo? Los marshmallows. Ajá. ahí es lo mismo, pues. Yo ni sabía. Ah, Yo solo le conozco como angelitos. O angelitos diablitos. dos. Ajá. Sí, ya. Aquí sí solo es de recoger porque prácticamente ya están caídas todas las chicuyas. Ya vine un día antes yo a bajarlos todos. Ya se van a recoger. No, aquí el aire los ha botado. Entonces, calidad porque ya no es necesario bajarlos. Ya no se tiene que raspar uno el estómago para subirse a los pinos. ¿Ni te subís? Yo no, pero el Marvin sí. Ahí cada quien va a llenar su costal de afrecho, a ver si la van a cruzar al río. Su costal de chicuyo lo va a llenar él, no de afrecho. Afrecho no hay por aquí. Ahí anda mi suegra también ya juntando, ella quisiera llevarse todos los purús que le dicen aquí, los chiribís. Están lejos, no se puede. No se puede. Sí, porque mira aquí cómo está. Sí, aquí es un área donde hay mucho tirado, todo por acá. Ahí está el... Porque hay un pino que se pudrió. Y le vinieron a sacar ocote. Aquí vinieron a sacar ocote. Prácticamente este pino, el que no se ha podrido por dentro, ese es buen ocote ahí para juntar el fuego. Está pero lujo. Entonces vamos allá con mi mamá. Hasta dónde ha de estar. Ay, ay. ¿Qué, mamá? ¿Te querés llevar todo? Sí, yo de todo quiero llevar, pero lástima que no aguanto hacer la bajada. Pero sí, gracias a Dios, mis chicuyos ya tengo mis chicuyos. Sí. Ya encontré. Sí, ujú. Se llena mi costal y me voy. Muy bien, muy bien. Entonces por acá estamos, por acá andamos. Sí, hasta se pudran los chicuyos porque esas chicuyas que están ahí ya están podridos por acá. Por ahí están tirados los chicuyos, solo es de juntar. Pueden ver. Los que están más nuevitos son los que están llevando ustedes. Sí, lo que pasa es que los que, digamos, ya están como podriditos es porque ya cayeron del año pasado. Y los que están más nuevos que cayeron de este año. Ujú. Mira, ya voy algo. ¿Se ve, va? Sí, sí, se ve bien chilero ahí. Pues dice hoy en la mañana, ahí estábamos que hay mucho frío, en cambio ahorita ya, ahí sí se dieron cuenta todos nuestros suscriptores, todos han puesto las gorras. Allí Zaira, contá. Sí, pues sí le estamos dando el uso ahí a nuestras gorras que nos envió nuestra querida amiga, la suscriptora Flor. Entonces ahí ya, uno para cada integrante, ahí andamos ya protegiéndonos del calor porque sí, hace calor. Sí, que lo andamos luciendo, ¿verdad, Carlos? Ah, sí. Entonces, yo pues por lo general yo casi no uso gorra. Pero ahorita sí, la verdad que me está sirviendo bastante, este día, para que sí nos protegemos bien calidad del solito. Ajá. Ahí está Jenner también con su gorra. Sí hay un montón, pero casi todo ya está podrido. No, ya hubiera llenado mi costal. Ya lo hubieras llenado, ¿verdad? Aunque sea podrido, ¿Usted, primo? Hay pequeños también, mira. Sí, esos pequeños que están Sí, bien calidad también. bien bonitos, están bien duros todavía. Qué calor que ya hace. ¿Verdad? Traje mi suéter atrás porque
Si no se queman mis brazos, va a ser más negro de lo que ya. Sí. Pero sí protege la gorra, ¿verdad? Ah, sí, bastante. Ahí para... Bastante. Ahí, calidad. Así no me pega el calor a mi cara, el sol. Sí, Sí. muy bien. Pues, así es, mis amigos, pues ahí pueden ver ustedes dónde andamos nosotros. Aquí en la montaña, porque aquí sí es una montaña, entonces le doy la vuelta, así solo, pura naturaleza se ve. Entonces ahí están los pinos que han botado los chicuyas, entonces vamos a seguir aquí recogiendo, ¿verdad? Ya que por acá no es necesario bajarlos, ahí solito han caído, entonces los compañeros ahí llenando los costales. Aquí vamos a llevar lo poco que aguantamos. ¿Sí? Un medio costal con cada uno por el lugar que está pues retirado de donde venimos. Y, si no, a mitad del camino se va a quedar nuestro vehículo, el carro que pagamos para venir. Y ahí cuéntenos nuestros amigos de qué lugar nos ven y que le den like a nuestros videos y comparten ahí con sus amigos. Estoy bien más para allá. Y yo voy a seguir buscando mis chicuyas. Muy bien, yo estaba viendo pero más del otro lado que hay bastante pinos, pero todos tienen chicuyas. Sí. Hasta un panal ahí por acá. Ahí está el panalito. Ah, el de allá. Pero es de pequeños, ¿verdad? Ah, sí, aquí hay unas ramas. Y sí tienen los pequeños. Aquí como, ¿verdad? Se cayó su rama o botaron un pino. Aquí como digo yo, de tocho morocho nos lo vamos llevando medio, está en buen estado y lo vamos llevando. Creo que para el fuego quiere que estén así bien bonitos por ahí. Si no, de uno se acaba. Si no, de uno va a ser ceniza. Sí. ¿Y mamá dónde anda? Por ahí bien. Sí. Ahí pueden ver cómo están los chicuyas aquí, pero calidad. Nosotros por allá ya tenemos también, ya juntamos. Allá en nuestro costal, ahora nos venimos por acá y por acá hay más, ¿verdad, Carlos? No, hoy sí vine a cachar una mata de chicuyo que donde no le han juntado. Entonces ahí hay bastante puros, nuevitos, ahí están. Y aquí ya voy a juntar tan siquiera otros 25. Como ya tenemos un buen poco allá, entonces aquí pues ya es ganancia, digo yo. Ujú. Sí, porque hay bastante por acá. Bastante, no Sí. es cuestión de recogerlo. Sí, Está ¿cómo, difícil. cómo se ve aquí? ¿Cómo está ahí? Entonces aquí sí solo es de venir a juntar, no hay que, como decía yo siempre. Ajá, ¿Y dónde está el pino, pa? por ahí arriba está. Ah, ese es. Por eso que ya no tiene nada porque se le cayó todo. Aquí para adentro también hay. Los que se miren que son de hace un año, se miren ya bien enterrados, ¿va? Sí. En la hoja. Ajá. Aquí ya no nos va a tocar ir a comprar chicuya en el pueblo porque ya tenemos lo suficiente para ir de la quema del diablo. Para hacer esa fogata de a medianoche y quemar los canchinflines, Eso. los cohetes. Hay de todo variedad de fuego. Van a quemar los patojos. Y los no tan patojos también, así como yo. Ujú. Así yo, por ejemplo, yo planeo quemar tan siquiera un poquito de fuerte. Por eso digo que a los no tan patojos como yo también nos podemos divertir. Quemar un poquitito. No pasar este lado. Pues aquí se caen los árboles, allí se están.
ahí se pudren, entonces ahí hay bastante tirado. Por acá todavía no es tan accesible para muchas personas, ¿verdad? Porque queda lejos, entonces por eso es que así está. Así está, por aquí se caen los árboles, como decía, allí se queda la leña, se pudre. Se pudre y bien 100 watts se lo llevan a mitad. Zaira, ¿te gustaría vivir aquí cerca? Ah, por la leña sí, pero por el calor no. ¿Me queda aquí? Los primos iban montando. Ya casi llenan su total para todos. Para allá arriba. Sí, vale, estoy gritando, ustedes no me hablan. No te escuchamos. No, gritaste. No gritaste muy duro. Muy despacio gritaste. Bueno, ahí Marvin, enseña todos los chicuyes que lograste juntar. Pues este es mi costal que hoy no la aguanto cargar. Ahí encontré unos pedacitos de ocote también, mira. Muy bien. Bien calidad para el fuego, para la liria que está en la casa, para juntar su fuego, bien calidad, porque en vez la leña no arde, entonces esto le hace que arde lo que juntamos y pues ahí van a enseñar a los compañeros también cuánto es lo que juntaron, porque sí hay bastantes, o que costales que no trajimos mucho, lástima que se van a quedar, pues ni modo, ¿verdad? ¿Quién le va a llevar para abajo? Locotas al dueño y se queda. Eso. No, solo un poquito, que cuesta para llevar para abajo también, porque no solo ese, hay muchos, todos juntamos un poquito y va a costar para llevar para abajo, pero de que llega a la casa tiene que llegar. Sí. Sí, aunque quieres que te ayuden, no vas a poder, no van a poder ayudar porque todos tienen carga. Sí, ahí como la chicuya, la que recién han caído, tiene su peso también. Ahora los podridos puedes llevar un montón, casi no pesa, pero igual desecha la casa. Entonces vamos a tener que cruzar el río, entonces yo traté la forma de no llenar mi costal, si no aguanto llevar. Cabal, pues. Los Carlos. Yo aquí está el costal que llené. Y además del rojo, el rojo ya está lleno ya. Este ahorita lo voy a echar en su cabeza de mi mamá. No, pues este es el que vas a llevar vos, Teo. El rojo voy a llevar yo y mamá tiene su costalito allá también. Ya que a ella le gusta cuando, digamos, uno sale así en la montaña, le gusta juntar cualquier cosa, porque igual a las mujeres es a los que les sirve bastante las cosas adentro para el fuego. Y Sí. pues los chicuyas arden bastante, entonces por eso que ella también estas actividades sí le gusta bastante. Así es, mi gente, pues la verdad que les mostramos ahí todos los chicuyes que logramos juntar, ¿verdad? Y nos vemos en un video nuevo.